wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله سبحانه وتعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وفي آية أخرى وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين والحمد لله رب العالمين. Jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Al-Ghazali memberikan bimbingan kepada kita di dalam kitab beliau Minhajul Abidin tentang menghadapi masalah dunia atau masalah-masalah yang berhubungan dengan rezeki, yaitu caranya adalah tawakal kepada Allah. Apakah itu tawakal? Al-Quran sudah sedang kemukakan dalilnya tentang masalah bahwa rezeki itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu karena sudah dijamin, maka lurungnya mesti kita bertawakal kepada Allah. Dalam Al-Quran disebutkan sedin kemukakan dua ayat, wa 'alallah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Di ayat lain wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Lalu oleh para ulama, apa itu tawakal? At-tawakkulu alla ta'siyallaha min ajli rizqika wa la tatlub li nafsika nasiran ghairahu wa la li amalika syahidan siwahu. Tawakal itu adalah bahwa engkau tidak berbuat maksiat kepada Allah, sebab lantaran mencari, mengumpulkan, mendapatkan rezekimu. Jadi dalam kita mendapatkan rezeki, dalam kita mengumpulkan rezeki, tidak melanggar hukum-hukum Allah. Itu tawakal. Wala tatlub li nafsika nasiran, dan engkau tidak mencari untuk kepentingan dirimu penolong selain Allah. Jadi nang menolongi kita pulang gasan kepentingan diri kita, kada ada siapa-siapa kecuali hanya Allah. Wala li amalika, dan kada jua di dalam hal engkau bekerja beramal, baik itu amal urusan dunia untuk mendapatkan rezeki, atau umpamanya amal akhirat untuk memperlancar rezeki, umpama seperti sembahyang duha, amal dua syahidan siwahu, sebagai saksi adalah selain daripada Allah. Jadi dalam hal rezeki tidak maksiat kepada Allah, kadang mencari orang yang menolongi atau yang kita harapkan pertolongannya kecuali Allah, dan kita bekerja itu seolah-olah disaksikan oleh Allah. Jadi ikhlas, bukan karena siapa-siapa, ada karena kepala, ada karena awan, ada karena mintuha, ada. Namunnya ini sudah nangka ini cukup, nah itu tawakal udah. Itu bukti bahwa kita yakin rezeki itu datang dari Allah.
Karena rezeki tadi sudah dijamin, tapi yang dijamin tadi adalah rezeki untuk menguatkan tubuh supaya kawa beribadah kepada Allah. Itu yang dimaksud tawakal oleh para ulama, mendefinisikan arti dari ulama nang wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Jadi kita sering menyebut tawakal. Apa itu tawakal? Nah, inilah tawakal. Kada ada berharap kepada yang lain kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau Allah membukakan hati manusia, niscaya hati itu akan terbuka. Tapi kalau Allah kada membukakan, biar kayak apapun kada akan terbuka. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Ma yaftahillahu lin-nas, tidaklah terbuka bagi manusia min rahmatin, daripada rahmat Allah, fala mumsikalah, dan kada kawa ada nang mencegahnya. Jadi mun Allah tak bukakan, nang lain kada kawa menutup, tak kawa mengambil. Tapi wa yumsik, dan apa-apa nang Allah tahan, fala mursila lahu min ba'dih, maka tidak ada nang kawa menyampaikan sesudah ditahan oleh Allah. Jadi kalau sudah Allah tahan, ada kawan sampai kepada kita. Tapi pun sudah Allah unjuk, juga kada nang kawa untuk melarangnya. Inilah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah ditegaskan di dalam Al-Quran seperti itu. Tinggal kita percaya atau kada. Itu aja. Sementara sudah sidin olahkan alasan logikanya, kita ujar sidin dengan orang Muslim aja percaya, kenapa lawan Allah kada percaya? Lawan makhluk aja kita percaya. Nah, tapi begitulah hebatnya dunia ini. Dunia ini lewat hebat. Oleh karena itu ulama mendefinisikan dunia, rezeki itu termasuk dunia, urusan dunia. Dunia itu ibaratun an kulli ma ala wajhil ardi minal mustahiyat wal lazat wa asnafil amti'ati allati tashihin nufusu wa tamilu ilaiha wa tahrusu alaiha. Dunia itu satu istilah, satu ungkapan, satu ibarat. Kita nyebut wah itu dunia jajan. Nah, dunia ini apa? Oleh para ulama, dunia itu tiap apa aja yang ada di muka bumi itu dunia. Semuanya ya minal mustahiyat, daripada hal-hal yang dikatujui oleh hawa nafsu, walazat dan kelezatan, wa asnafil amtiati dan berbagai macam barang-barang kebutuhan apa aja, mobil, sepeda motor, sepeda, baju, rumah, tanah, toko, dan yang lain-lain. Asnafil amtiati, kursi, TV, HP, dan lain-lain. Allati tastahihin nufus, yang hawa nafsu itu dengan barang-barang perhiasan itu tadi merasa nyaman dan himong. Jadi hawa nafsu kita tuh himong, nyaman. Wa tamilu ilaiha, dan memang condong ke sana. Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa wal banin wal qanatir al-muqantarati minaz zahabi wal khayli wal fiddah. Jadi manusia itu memang secara tabiatnya diketujukan Tuhan atas barang-barang dunia. Wa tahrusu 'alaiha,
Lagi dunia itu di samping kecenderungan manusia atuju kepada benda-benda dunia, wa tahrusu 'alaiha, lagi bahimat di dalam mengumpulkannya. Jadi bahimat memang kada kawa gampang-gampang. Itulah dunia. Namun kita hitung, amun ibadah ada seberapa. Ibadah ini kada terlalu berhimat banar. Bahujan kada kehujanan. Tapi kalau kita mencari dunia, ini sanggup bahujan. Kalau sholat hujan sedikit kita sudah repot. Tapi kalau urusan mencari dunia kita kada repot. Panas sedikit urusan akhirat kita abut. Tapi kalau panas dalam mencari dunia kita kada abut, tenang aja. Bahkan disandang memang panas itu sudah. Jadi memang tahrusu 'alaiha, dasar berhimat bujur. Oleh karena itu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu beliau berkata, man ghalabat siddatu syahwatid dunya lazimatul ubudiyatu li ahliha. Siapa aja, umum laki-laki kah, bini-bini kah, tuha kah, anum kah, kakanakan kah, man ghalabat siddatu syahwatid dunya, siapa-siapa yang di dalam dirinya dominan sekali. Nah itu bahasa yang keren sedikit. Dominan artinya sangat mempunyai keinginan kuat dirinya lawan kenyamanan dunia, lazimatul ubudiyatu li ahliha. Niscaya atau dapat dipastikan orang itu menjadi budak lawan dunia itu. Jadi napa aja dihakuni, apa aja dihakuni. Kayak budak tuh bang, kayak budak disuruh oleh patuanannya, suruh ke sana, ya, suruh ke sini, ya, siap. Ah itulah hebatnya dunia. Nah Imam Ghazali di dalam kitab Sidin Minhajul Abidin ini memberikan bimbingan kepada kita dengan mengemukakan beberapa alasan. Yang pertama sudah Sidin kemukakan. Lalu yang kedua wasaniyatu, nang kedua anta alama anna rizqa maksumun sahha dzalika fi kitabillahi ta'ala. Engkau sudah yakin bahwasanya rezeki itu maksum. Ada rezeki itu yang madmun, ada rezeki itu yang maksum. Arti maksum, rezeki itu yang sudah ditentukan oleh Allah pembagiannya. Sudah sahadzalika fi kitabillah, dan itu sudah Tuhan cantumkan di dalam Al-Qur'an. Ayatnya yang berbunyi nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum, kami ujar Tuhan telah bagikan di antara mereka akan kehidupan mereka masing-masing. Jadi sudah rezeki itu sudah dibagi-bagi Allah. Maka kalau dilihat di dalam tafsir aima ya'izu nabi bahwa arzaquhum fil hayatid dunya, ma'nahu nahnu awqa'na hadat tafawuda bainal ibadi faja'alna hadza ghaniyan wa hadza faqiran wa hadza malikan wa hadza mamlukan wa hadza qawiyan wa hadza dha'ifan. Jadi ayat yang nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum, tafsirnya ujar ulama bahwa Tuhan kami bagikan akan isi kehidupan mereka. Maksudnya adalah rezeki mereka fil hayatid dunya, di dalam dunia ini. Maksudnya sudah kami tentukan perbedaan di antara hamba-hamba Allah ini jar Tuhan. Ada yang Tuhan jadikan sugih, ada yang Tuhan jadikan susah, ada yang Tuhan jadikan penguasa, ada yang Tuhan jadikan rakyat, ada yang Tuhan jadikan kuat, ada yang Tuhan jadikan lemah.
Nah semuanya itu mengandung hikmah. Boleh kita ke tauhid, karena setiap af'al Allah itu ujungnya hikmah. Maka oleh Habib Ali di dalam kitab Maulid Al-Habsyi itu, khalaqal khalqa li hikmah. Ia Allah menjadikan makhluk apa aja li hikmah, karena ada hikmahnya. Semua ada hikmahnya. Susah ada hikmah lawan orang sugih. Tatkala orang sugih hendak baulah macam-macam, baulah rumah, mengangkut barang, pasti memerlukan bantuan orang lain. Inya kada bisa bertukang, inya kada kawa mengangkat barang karena sugih tapi lama, kada kobang keangkat, mun beangkat-angkat keluar ambiennya umpamanya. Atau pinggangnya pejelepok, kalau aja bangkat angkat mau pah buruh, ada nang Tuhan ciptakan profesinya jadi buruh, syukur ada buruh. Hikmah tadi bang. Ada Tuhan berikan duit, ada nang Tuhan berikan kemampuan, maulah sawah, betani, lalu kawa kita makan, nukar. Nang kada betani diunjuki Tuhan nikmat kawa menukar. Semua ada. Lalu mun sudah kita tahu nangka itu, alangkah indahnya ciptaan Allah. Lalu berucap, ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ada kau kita hendak mahina orang nang susah, ada kau kita hendak sombong nang sugih. Kenapa? Karena kita pesan waktu pasti membutuhkan mereka. Tak kau untung di dalam tatanan masyarakat itu ada perbedaan. Justru di perbedaan itulah hikmah yang luar biasa. Hikmahnya yang luar biasa. Jadi jangan sampai perbedaan justru menimbulkan kekalutan. Ini kayak pilkada nih, perbedaan lalu bakal lahir. Nah itu kadang menimbulkan hikmah adanya. Kada paham di hikmah mana. Jadi harus dijadikan perbedaan itu justru hikmah yang luar biasa. Ini Allah sudah mencontohkan lawan kita barataan ini, bahwa di dalam perbedaan-perbedaan yang Allah ciptakan, di situ yang disebut af'al, dan af'al itu ujungnya adalah hikmah. Ini nang hadis Rasulullah, perbedaan itu adalah rahmat. Ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan umatmu itu adalah rahmat. Jangan sampai jadi bala dan jadi musibah. Ada nang putih, ada nang hirang. Amunnya putih berataan, kada ada tuh hirang orang nyambat. Ada nang tinggi itu sebab ada nang rendah, lalu disambat orang tinggi. Coba mun tinggi semuaan adalah rendah, ada. Usi ajar kurus itu sebab ada nang lama. Usi itu sugih sebab ada si miskin. Seandainya sugih beratan apa karena? Sugih aja hendak menyuruh ada awak sugih sudah. Jadi syukur kita itulah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wa akhbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di samping ayat Al-Qur'an tadi, lalu hadis Nabi pulang. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'lama anna kismatahu la tatabaddalu wa la tataghayyaru. Wa ta'lam, dan engkau tahu ya Nabi, bahwasanya apa yang akan dibagi-bagiakan Allah itu la tatabaddalu wa la tataghayyaru. Kada mungkin kita ganti atau tapahuruf, dan kada mungkin berubah. Jadi apa yang sudah Allah tentukan kada mungkin tapahuruf. Kalau bang
rezeki anto tak wadah ulun kada mau. Amun kita di dunia bisa, amun Allah kada mau berhuruf-huruf. Sudah seitu. Namun kita hikmahnya lawan kita apa? Kita kada boleh hiri lawan orang. Si Asugi kada mau dihirinya kan tentuannya sudah kayak itu. Kita nang miskin bang, kada perlu berkecil hati. Syukur kepada Allah. Kita diciptakan Allah miskin, kada tapi pusing. Nyanang sugih itu banyak juga. Pertanyaannya banyak kena bila mati juga. Bingung juga ini, mandak, guring kada tapi kawah, kenapa? Motornya 4, begitu bergeretek-geretek di muka rumah, menjangok, kalau pindah disungkil orang motor. Ada kita, mbak sampai ke rumah, tapau, mengaruh sudah. Kenapa? Biar maling masuk, ada di judang diambilnya. Apa nang diambilnya? TV rusak. Kusukan betapak hanya mau konslet apa nang diambil ada kau dijual kada mau memikirkan kita. Nah untung ada kawan nukar sapi banyak yang berdoa mudahan ada nang bakawinan esok makan sapi apa ngali nang sugih tadi duitnya banyak tapinya karena tinggi darah kada kau makan sapi. Nya Tuhan adil. Pain angkar tal kismata, kalau ikam menjadi mengajari mungkin akan pembagian Allah. Ikam kada percaya bahwa rezeki itu sudah dibagi-bagi Tuhan, sudah ditentukan Allah. Au jawazta naqdaha, atau ikam beranggapan bahwa rezeki itu bisa berkurang. Padalika babul kufri, yang demikian itu ikam masuk ke dalam bab kubur nikmat. Kubur nikmat takra'uhu, yang engkau datangkan sendiri di dalam hatimu. Na'udzubillah, kita berlindung lawan Allah. Ujar sini beratnya, bahayanya situ. Untung kubur nikmat. Tatkala maitirat kena pulang bisa kafir lawan Allah. Wa in alimta annahu haqqun la yataghayyaru fa ayyu fa'idatin bil ihtimami wat talabi illa zullu wal hawanu fid dunya wasyiddatu wal khusranu fil akhirah. Kalau engkau sudah yakin bahwasanya rezeki itu sudah ditentukan tubujur berdasarkan ilmu yang dimiliki dengan dalil Qur'annya tadi sudah, hadis nabinya sudah, kemudian lagi secara logika pulang dibuktikan dasar ujur. Kita hendak kayak ini, ketentuan Allah lain kada berhasil. Ada nang kada kita duga-duga, sekalinya berhasil. Hanya Allah hendak. Jadi macam-macam. Amun sudah kaya itu bang sudah yakin. Fa ayyu faidatin fil ihtimam wa talab, maka faidah apa dalam hal masalah rezeki ikam bahimat mencarinya sampai melanggar hukum-hukum Allah. Itu maksudnya. Bahimat boleh, tapi tadi tawakal jangan sampai maksiat kepada Allah. Itu yang penting garis besarnya. Boleh. Kenapa kita kada boleh? Bekerja disuruh, berdagang itu malah itu amalan yang paling bagus. Tapi jangan sampai melanggar hukum Allah. Ribanya jangan ada, kecurangannya jangan ada, menaikkan harga di saat orang membutuhkan ada boleh hukumnya. Pas musim panen kurang, lalu penjual beras menaikkan harga beras dengan melebihi harga pasar karena kekosongan, itu kada boleh. Nah,
demi untuk rezeki, lalu tadi hantam rai amun nang kaitu sini illa zullu, melainkan nang ikam dapat kahinaan dunia, illa zullu wal hawanu, kahinaan dan kanistaan di dalam dunia, wasyiddatu wal husranu fil akhirah, dan nanti di akhirat dapat karugian. Jadi di dunia dapat kahinaan, di akhirat rugi benar. Sebab waktu habis tadi digunakan untuk maksiat kepada Allah. Walidzalika qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, oleh karena itu Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, maktubun ala zahril huti wasauri rizqu fulanin ibni fulanin fala yazdadul harisu illa juhdan. Maktubun sudah ditetapkan oleh Allah ala zahril hud, atas belakang ikan, wasauri dan sapi. Jadi ambil lah dua binatang. Apa? Rizku fulani bin fulanin, fulan bin fulan. Enggak ada di situ betulisan. Ndak kok diubah-ubah. Pala yazdadu kada bertambah. Pala yazdadul harisu, kada akan bertambah walau ikan bahimat menyasahinya, illa juhdan, melainkan yang didapat hanya keuyuhan. Jadi mun sudah ditentukan uyuhnya aja dapat. Ini rancak pada dibuktikan pengunjun. Mun sudah kada rezeki bahimat maambah kiri kanan, hayau sana hayau sini, lucung sebedataan. Bila mengunjun tak bukti benar ini. Nya kada rezeki, kada kulihan seikung-ikung. Nang di dalam wadah tasipak rumput pulang tak balik melacung pulang iwaknya habis bedataan. Padahal sudah di dalam wadah, nya kada rezeki apa? Betata itu munjun nang seikung orang dibatuk seorang kada iwaknya kada ada tulisan di sana. Sar kada mau umpan sama, tantaran sama. Bahkan taharap seorang umpan kawan biasa aja dapat inya kada kawa nya itu sudah itu dibuktikan, yaitu menambah keyakinan di dalam pelaksanaan di dalam pelaksanaan nang itu juga nang lain-lain. Jadi pengalaman hidup kita nih mulai nang kakanakan sampai ini itihi tentang rezeki nih. Jadinya kadang-kadang ditambah sebenarnya kakak itu aja. Hanya di dalam kitab lain itu ditahan Allah. Jadi mestinya kita nih dapat rezeki sehari ini umpamanya 100.000. Nah cuma ada tiap hari 100 diunjuk, bisa salawi ribu aja sebab ada dosa kita. Nah hari ini salawi ribu, esok salawi ribu, mestinya kan 200 dua hari ini. Esoknya nang hari ketiga, lalu kita dapat rezeki 300.000. Lalu kita banyak benar belajar hari ini. Ada tuh nang rezeki nang semalam tuh nah dianak situ. Karena mungkin hari itu ada ibadah kita yang diterima oleh Allah. Kalau ditukupakan, nah tukupakan kadanya nang bertambah-tambah bang. Atau mungkin itu rezeki maksum, sudah ketentuannya bahwa tanggal sekian hari sekian rezeki dapat sini. Lalu kita mengira, wah belajar banyak pada dapat rezeki. Nah akibat kajian panjang, hilang Allahnya sudah hilang. Di kajian dari diikutinya bisa jadi syarat pedagang ini paring sampuk buku paring sama jalan kita makhluk juga paring itu kenapa sampuk buku kah sampuk tulang kasih tehnya lah kita nih kada sampuk buku lagi, buku kita nang sudah piot bukunya buku lali buku lintuhun sing bacakan buku. Bahimat mencarinya belum rezeki aja. Belum rezeki. Coba minta belapor lawan Allah. Jangan belapor lawan paring sampuk buku.
enam bujuran berejeki keparing nih tuh buka hati. Ini jadi berkat paring nih Bang. Allahnya mana? Kan kayak itu. Paring itu nya berjalan gin kada kawa nang maandakin kita. Wa fi dzalika yaqulu syekhuna, oleh sebab yang demikian itu berkatalah guru kami menjadi Imam Ghazali rahimahullah, yaitu Abu Bakar Al-Warraq guru sidin, innama qaddira lima dighaika an yam lughahu fala yambuduhu ghairuka. Innama qaddira, hanya saja sesungguhnya sesuatu yang sudah ditakdirkan bagi apa nang berada di antara dua tulang rahang engkau, ayyam wudahu, bahwa engkau mengunyahnya, pala yam wuduhu gairuka, tidak mungkin rezeki itu dikunyah orang lain. Pakul rizkaka waihaka bil izzi wala ta'kulhu bidulli, maka makanlah rezekimu dengan rahmat Allah, niscaya engkau akan memperoleh kemuliaan. Dan janganlah kau makan rezeki itu dengan kehinaan, yaitu kada ingat bahwa semua itu adalah datang dari Allah. Maka lalu kita disuruh bila menghadapi makanan, Allahumma barik lana bima razaqtana. Rasulullah mengajarkan kepada kita kayak itu, Allahumma barik lana, ya Allah berikanlah keberkahan kepada kami. Padahal nang makan kita aja sorongan muprat, tapi dipakaikan damir nahnu, mestinya Allahumma barik li bima razaqtani, ya Allah berikanlah keberkahan terhadap apa yang pian berikan rezeki kepadaku, tapi di sini kami. Kenapa? Nah itu artinya kita berterima kasih bukan hanya kepada Allah, tapi kita juga mendoakan saudara-saudara kita yang ikut andil sampai makanan itu ke dalam muntung kita. Rasulullah mengatakan melajari itu nasi nang sampai kepada kita itu prosesnya panjang dan banyak bantuan orang lain. Bini nang tukang masak, punya kada di warung, tukang warung nang tukang masak, petani nang tukang tanam, banyak didoakan semuanya. Malam yaskurin nas fala yaskurin lah. Siapa yang kada berterima kasih kepada manusia, sama ini kada berterima kasih kepada Allah. Supaya kita ingat lawan orang-orang yang punya jasa terhadap kita. Itulah wasilah Allah ngarannya. Wasilah itu wasilah, ada mungkin Tuhan ujuk-ujuk datang memberi kita nasi. Wasilah ngarannya itu. Nah wasilah ini digerakkan oleh Allah hatinya, digerakkan Allah tangannya, diberikan Allah ilmu untuk memasak, sehingga kau memasak sampailah makanan tadi ke wadah kita. Itu semua adalah nampak benar di situ dari nasi, melihat kita kekuasaan Allah. Lalu doanya Allahumma barik lana fima razaqtana. Pina simpel aja doa makan nenek, makanya banyak kada hafal karena dianggap apa aja. Ini punya hikmah yang luar biasa sebenarnya. Jadi semua doa-doa nang Nabi ajarkan itu mengandung ketauhidan kita kepada Allah, supaya utak kita ini diingatkan lawan Allah. Berhubung paruh lapar, ada sempat lagi membaca Allahumma barik lana. Bismillahirrahmanirrahim, mungkin kada sawat. Bismillah, itu aja. Itu bang hebatnya dunia. Nah,
Hadihi bermula ini pembahasan yang nomor 2 ini jadi nuktatun mukniatun lirijal. Pembahasan yang cukup bagi orang-orang nang ba'akal. Artinya bagi orang yang menggunakan akalnya cukup sebenarnya sidin keterangan kunang nomor 2 ini sudah meyakinakan bahwa rezeki tadi adalah sudah ditentukan oleh Allah. Wasali satu nang ketiga pulang alasannya. Masamitu min syaihi al-imam rahimahullah yahki anil ustad rahimahullah. Apa nang aku dengar dari guruku yaitu Imamul Haramain rahimahullah menceritakan guruku ini, jadi Imam Ghazali dari gurunya. Jadi guru Sidin menceritakan guru Sidin pulang. Annahu kana yaqulu, bahwasanya si guru oleh gurunya Imam Ghazali tadi berkata, inna mimma yuqni ani fi amri rizqi anni tadakkartu wa qultu fi nafsi alaysa hajar rizqu lil hayati wal aishi wal mayyitu ma yasna'u bil rizqi fa idza kana hayatul abdi fi khazainillahi ta'ala wa bi yadihi fakadzalika rizqu insya'a yu'tini wa insya'a yamna'uni wa huwa ghaibun anni mawqulun ilallahi ta'ala yudabbiruhu kaifa yasha wa ana sakinun nafsi bidzalik. Hadhihi nuqtatun latifatun muqaddimatun li ahli tahqiq. Si guru Sidin tadi berkata, ujar Sidin, sesungguhnya sesuatu yang dapat mencegah mencukupkan aku di dalam masalah rezeki. Artinya si guru oleh gurunya Imam Ghazali merasa masalah rezeki ini cukup karena aku di sini teringat dan aku katakan di dalam diriku alaysa hadar rizqu lil hayat wal aish. Rezeki ini gasan hidup dan kehidupan. Wal mayyitu ma yasna'u bi rizqi. Kalau orang mati kada berurusan lagi lawan rezeki. Bujur kada? Ya kan? Ujar orang bahari mun masih hidup ada tuh rezekinya. Orang mati itu orang yang membuang nasi, bujur lah. Kada dimakan lagi nasi. Mun orang tuh masih makan, insya Allah kada mati. Mun orang tuh masih makan, insya Allah kada mati. Ujar tabib najar bari banyunina, amun abaikan masih minum kada mati, bujur. Munnya mati minum aja berarti mati jadi hantu. Munnya mati minum pasti kada minum lagi. Nah, mun masih mau minum berarti belum mati. Jadi Sidin, rezeki ini berhubungan lawan masalah hidup orang. Kalau orang mati itu kada ada lagi berhubungan dengan rezeki. Jangankan masalah rezeki, amal aja kada kawa. Itunya Nabi idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu. Bila anak Adam itu mati, putus amalnya, kada koba amal lagi. Dasar bujur. Mudah kali mahala biju ada juga ini. Bila orang itu mati masih sembahyang, berarti hidup. Atau orang mati itu bejikirinya, ulun yakin dalam rumah itu pasti buka, ada betah. Mati timbul duduk, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kira-kira nang menjaga itu kan ada ingat pesandal lagi buka. Jadi bujur jadi itu putus amalnya, dasar kata koba amalnya. Illa min salasin, kecuali 3 nang masih amalnya kada putus. Ya sadaqatin jariyah aw ilmi yuntafa'u bihi. Sedekah jariyah nang terus mengalir atau ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu tapi memudaratkan kurang, kada bermanfaat juga lawan si mayit. Faida kana hayatul abdi, maka apabila seseorang hamba itu hidup fi khazanatillahi ta'ala wa biyadihi,
hamba itu hidup di dalam pemeliharaan Allah dan di dalam kekuasaan Allah. Pakadalika rizku, nang kaya itu juga rezeki. Insya'a yu'tini wa insya'a yamna'uni. Kalau Allah menghendaki sidin bari aku rezeki, kejar gurunya si guru Imam Ghazali nih. Wa insya'a yamna'uni. Kalau iya Allah itu hendak mencegah, sidin cegah rezeki. Wa huwa gaibun, rezeki itu gaib anni, daripada aku. Bahasanya masalah rezekiku ini sidin aku pada tahu. Tapi mau qulun ilallahi ta'ala, aku wakilakan lawan Allah aja sudah. Karena sidin percaya lawan Allah, lalu diwakilakan sidin yudabbiruhu kaifa yasha. Allah aturakan kayak apa sidin hendak. Wa ana sakinun nafsi bidzalika, dan aku kada gaduh, kada galau, sakinun nafsi ini, dan aku tenang aja bidzalika dengan masalah rezeki. Jadi si guru sidin nih kada tapi bagaduh lawan masalah rezeki. Nang digaduhi sidin beribadah aja kepada Allah. Wa hadhihi nuqtatun latifatun muqni'atun li ahli tahqiq. Ini adalah pembahasan yang luar biasa yang dapat mencukupakan bagi orang-orang yang mempunyai keyakinan tinggi kepada Allah. Ya nak kaya bubuhan para aulia ada bagaduhinya baranai aja kayak Rasulullah ranai aja sih tawari oleh malaikat ketika sidin mendapat hambatan di dalam berdakwah. Hijrah ke Taif, penduduk Taif kada menerima, bahkan dilempar batu sampai berdarah. Dibaikot 3 tahun setengah, diasingkan, dibuang kalau pinggiran kota Mekah. Bata tukar kada dilayani, bepandir kada diherani oleh penduduk Mekah. Lamanya 3 tahun. Akhirnya apa? Kebutuhan bahan pangan ini hampir habis karena hendak nukar kepada orang-orang kafir Quraisy kada dijuali. Bahasa wihini di embargo ngarannya. Maka nang embargo sakampung. Akhirnya apa? Malaikat danang kada tega. Dari malaikat Muhammad hendak kaikam tu gunung Uhud tu kau jadikan emas. Ada mau sih deh, amun kita, tambahi lagi jadi. Amun kita, jangan karena kayak gunung Uhud itu mau gunungnya, itu mendijual, aku, ada kisah mendijual itu, kira-kira bisa penyugihnya se Indonesia. Ada hakon nih. Tadi Pak Sidin tenang aja masalah urusan rezeki. Bisa kada makan 3 hari, bisa 2 hari kada makan. Diganjel lawan batu, tapi tetap kuat. Maka ketika perang Khandaq menabuk parit, gampangan nabuk parit itu di Arab pulang pakai apa bahari. Wah ini aja kalau kita melihat umrah atau naik haji ke Makkah, lihat orang berolah di sana. Kalau kita di sini ya kah, batu pondasi yang dicari, ditabuk, dipasang batunya. Di sana bola rumah batunya nang diruntuh jadi pondasi atau tinggian batu. Lawan apa? Lawan jek hamar tuh. Bahari kayak orang mau lontirak aja. Rasulullah menggali parit perang Khandaq itu. Sekitar kota Madinah itu diolah parit. Nah supaya musuh kada kawannya bawa kuda aja. Lain wah ini pakai rudal. Kada kawan pakai parit lagi. Disebut perang parit tuh. Digali. Jadi orang kafir masuknya mesti jalan parit. Kalau jalan parit kan di bawah, lambatnya naik pulang. Dipanah mulai atas. Nah pertahanannya parit pakai kuda.
nyaman, batu yang digulingakan mati kudanya itu ke atas kada perlu pakai panah. Kada makan nabi 2 hari 3 hari kada makan karena apa, pangan kada cukup sambil begawi. Mun kita 3 hari kada makan kada begawi siuk langsung puasa aja kan jadi alasan. Tapi kau belajar begawi puasa hanya sehari kada sampai juga sehari, kada sampai sehari. Bayangkan pian mun 3 hari kayak apa kadang dimakan Allah. Sahabat Sayyidina Umar 2 hari, yang lainnya 2 hari, ada yang sehari, masing-masing mengganjal batu. Kalau pindah ketahuan Rasulullah, padahal Rasulullah ini berganjal batu juga, sekali dibuka, ampun Rasulullah 3, sahabat paling banyak 2 hari juga tidak makan, sidin 3 hari. Pemimpin lebih berdahulu pada makannya daripada rakyat. Kayak pemenuh ini, ada harapan Anda pemimpin cari ada. Nah itu Rasulullah. Ada gaduh ulama-ulama. Nah ini di bawah ini kisah ulama-ulama nang kada makan sampai sebulan, 15 hari, seminggu kada makan. Namun kita membaca kisah-kisah para aulia. Nah inilah pentingnya manakib sejarah para ulama. Kalau kita ini masih makan, itu kan repot luar biasa. Belum pernah lagi susah-susah orang kita. Udah kita nih, belum ada nang ada makan, belum ada. Aja, angkat tangan. Bilanya ada, kita bari kumpulan duit hari ini 10.000 soal. Kan kada ada. Nah ulama-ulama dahulu, ayo. Menahan dan mencoba. Warabi'atu bima dzakarna fi hadzal fasli annallaha ta'ala damina rizqal ibad wa lam yadman illa rizqal madmun alladhi huwal ghidha wat tarbiyah wa bihil qiwam wal udwah. Yang keempat dari apa yang sudah kami sebutkan di dalam bab ini tawakal, masalah rezeki dengan apa ngarannya jalan keluarnya adalah tawakal kepada Allah. Bahwasanya Allah taala menjamin rezeki hamba dan tidak menjamin melainkan rezeki yang dijamin itu adalah makanan dan pendidikan. Di dalamnya itu untuk menguatkan tubuh supaya awam melaksanakan ibadah kepada Allah. Jadi yang dijamin itu rezeki untuk menguatkan tubuh. Jadi tubuh ini supaya kuat, supaya awam ibadah itu ya, kan situ jangan Tuhan jamin. Selebihnya itu adalah keinginan kita. Keinginan kita. Ya tadi kebutuhan tubuh itu makan dan minum. Itu aja, makan dan minum. Tidak disebutkan juga makan apa, yang penting kan ada yang dimakan, ada yang diminum. Nah cuma keinginan otak kita makannya macam-macam, minumnya kayak itu juga. Minumnya kopi, teh, susu, coklat dan yang lain-lain. Padahal keperluan tubuh hanya minum. Apa aja? Banyu aja, minum juga. Kuat juga tubuh. Nah jadi kalau sederhana aja, insya Allah semua itu cukup, dicukupkan sudah oleh Allah. Cuma kita hendak lebih daripada kebutuhan. Apa yang seharusnya kegunaannya hanya untuk supaya kawah muntung, kau bocap, tangan kau digerakkan ketika takbiratul ihram apa segala. Dengan situ aja. Bila sudah kawah, ya sudah selesai. Nah inilah 4 macam sidin kemukakan alasan di dalam hal menanggulangi atau pemecahan masalah problem rezeki ini.
Jadi berbagai macam tinjauan Imam Ghazali, panjang lebar sidin kemukakan alasan-alasan kepada kita untuk meyakinkan kita, dan mudah-mudahan kita mendapat taufik dari Allah lalu kawa memakai dan menggunakan sehingga kita tetap berpegang kepada Allah di dalam hal mencari rezeki. Ada menyalahi hukum-hukum Allah walau kaya apapun, seapapun perlunya, wayah apapun susahnya, kita tetap kita mengedepankan hukum-hukum Allah dan hukum-hukum Rasulullah. Apalagi umpamanya kita wayah nyaman aja, bukan dalam kesusahan. Ini kena dibagi kurang nih paket, ada nang beras, ada nang baju, ada nang duit, ada nang tapih, ada nang kerudung, tapi kita gen cukup aja nang ada, aduh sama ambil nang haram-haram. Baik itu nyata haram. Ini pilkada ini nyata sogok, apalagi sudah. Jadi mun pina rajin-rajin ke majelis taklim menaja di sini kah, di mana? Mun masih ambil empih aja majelis taklim dah. Lapah. Tuh, menahan ini kita berapa tahun rusak pulang satu mat nenek. Menyugihakan kada, menyusahkan kada. Menyusahkan kada. Dan itu diatur, bukan hanya hukum Allah, hukum negara pun kita melanggar. Dan kalau ada BIC HP yang apa, nang tetanggi sedikit, download aja undang-undang pilkada tahun 2016, undang-undang nomor 10 2016 tentang pilkada. Pasal pilkada itu bang, ayat 187 poin A. Siapapun tuh umum aja yang memberi uang atau bentuk materi apapun, terserah itu bunyinya tuh. Jadi duit kah? Apakah? Untuk mempengaruhi, tidak memilih, atau untuk mempengaruhi memilih dengan cara-cara tertentu sehingga pemilihan itu tidak sah, atau mempengaruhi supaya memilih nang menyuruh. Kayak itu bunyinya memang kayak itu 187, asalnya itu 187 ayat A-nya. Dalam masalah pilkada, kada dibolehkan setelah inkrah oleh KPU tanggal 23 November. Apa? September, 23 September. Inkrah itu artinya sudah terdaftar resmi, kada boleh memberikan bantuan apapun. Itu undang-undang. Poin B-nya, siapapun yang menerima, nah kita itu ayat B-nya 187 ayat B. Tadi ayat A-nya apa tadi? Dendanya kurungan maksimal 72 bulan dan denda 1 miliar. Alhamdulillah kada ada yang dikurung-kurung. Ya Allah, ada yang dikurung. Dan itu terang-terangan sudah. Padahal sudah ditetapkan KPU sudah ada. Paham kada bebuat pian nih. Ulun ini jadi panwaslu ini diangkat kene. Jadi ketua panwaslu ini. Itu jelas sudah. Apalagi paket kah? Apakah ngarannya? Menyak ada nang pemilihan ini kada paket-paket tentang. Apa aja tuh bentuknya? Bendera kah, anak bulan Maulid? Iya juga. Remaja, ini rame bulan Maulid nih. Siapa yang jadi panitia Maulid? Ayo. Kalau poin B itu siapapun yang menerima itu berarti melawan hukum, maka dikenakan pidana sama seperti poin A.
Sama kedua-duanya. Sesuaikan hadis Nabi, sesuai sudah nih. Ar-rasi wal murtasi finnar. Nang menyogok dan nang menerima, keduanya dalam api neraka. Ini hibak penjara mun dilaksanakan ini udah. Ini sudah ingkrah berarti Anda. Ingkrah ke bahasa hukumnya tuh. Anto panang paham nih. Kita tuh mengerti juga itu. Ayo. Dan ada di kabupaten itu kan yang Kemandu apa ngarepnya penegakan masalah pemilu nih. Panwaslu tuh. Timnya terdiri polisi, jaksa. Itu tuh kan tangkap Cuma ya itu urusan orang, kita lain urusan kita. Cuma maksudnya nang kita di majelis nih tiada kada umpat-umpatan. Sumpah-umpatan kan. Sumpah-umpatan. 5 tahun kita menahan nih kada temakan nang haram. Harau pemilu ini merusak. Meracuni umat Islam. Maka nang haram ini sedikit aja. Mana bata min haramin pannaru aulabi. Sedikit saja di dalam awak ini tumbuh dari nang haram, maka neraka nang lebih utama keseninya dulu. Kita aja rusak semuanya. Jadi pemilu ini meracuni umat Islam. Racun bagi umat Islam. Biar nggak ada percaya, tuh kendaraan tuh kenapa? Buati sedikit aja banyak. Akun nggak ada? Akun nggak ada dulu. Akun lah. Kalau udah menjawab nah, ada hakon kah hakon? Nyaman ulun buati kan nah, ulun buka berataan. Kada mau kalau, pasti kada mau. Itu benda di dunia, kayak apa mendalam parut ini dibuati. Logikanya kan itu. Pian kendaraan, kada pian bau matinya kan hakon dicampur. Ini pacang di bawah mati nah. Tahulah kita esok mati. Maka pelihara keluarga kita, jiran tetangga kita, orang-orang dekat kita, jangan sampai ikut-ikutan nang sudah sepertinya kayak halal ini. Sepertinya kayak halal. Dan tidak ada nang berbicara tentang masalah ini. Musibah bagi kaum muslimin. Musibah, apalagi seorang sudah berdosa membawai orang-orang berdosa, apa membagi-bagikan, umpat membagi-bagikan, himung pulang membagi-bagi ini. Allahu Akbar. Dosa kita sudah banyak, dosa orang pulang kita olah supaya orang berdosa. Sanggupkah kita menyendang dosa ini? Yang kita pikirkan, apakah kita ini merasa bahwa kita hidup terus? Kasihan sebagai tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, nah macam-macam disambat, tapi innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kalau sudah ikut membagi-bagi, ini nggak ada yang mencari rezeki, tapi melanggar hukum Allah. Tawakal, ada kisah tawakal ini. Apalagi mun 2,5, 500 diambil kada sugih. Kada mengambil, kada susah jua. Alhamdulillah ulunnya kada pernah ambil lagi. Umpat kada pernah. Tinanya kan belum susah jupang lagi kakak ini hija. Engkau aja tuh kayak orang apa makan berjalan hidup aja. Ini kepentingan kawa. Iyalah kawa tadi bang. Biar orang makan iwak kita, makan iwak kering ini aja makan dua, saya jangan berpadah sama apa detik makan. Nah itu ini masalah berhubungan masalah rezeki. Jadi itu tadi tuh bang, jangan sampai melanggar maksiat kepada Allah. Kepada Allah itu judulnya, itu penekanannya. Apapun yang kita lakukan, silahkan berprofesi apa aja, politikus kah? Politik itu politikus kah, apalagi bisnis kah, apalagi bisnis sejahtera. Nah yang penting jangan melanggar hukum-hukum Allah. Itu yang penting dulu. Yang penting.
nang definisi tawakal tadi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin sallallahu wasallam ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimi anna wa la tudhhir barakati ulumi anna ya karim allahumma udina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah ya maulana ya mujib ya hadiran la yaghlib توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك. Belum banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah malam Jumat ini awal bulan sebagaimana biasa acara kita istighosah. Jadi bagi yang mau ikut istighosah, kita sembahyang maghrib di sini berjamaah. Setelah sembahyang maghrib, sembahyang ba'diyah maghrib, tuntung sembahyang ba'diyah kita melaksanakan sholat hadiah untuk keluarga kita, orang tua kita, guru-guru kita. Habis sembahyang hadiah, sembahyang taubat, sembahyang tasbih, kemudian dilanjutkan dengan baca yasin, waqiah, tabarak, kemudian membaca istighosah, lalu sembahyang isya. Acaranya insyaallah malam Jumat ini itu acara rutin setiap awal bulan Arab, Jumat pertama di tiap-tiap awal bulan. Nah, jadi Jumat ini pas awal bulan Maulid, Jumat Maulid pertama di bulan Maulid, insyaallah kita melaksanakan istighosah. Demikian ulun sampaikan pemberitahuan. Terima kasih.